Saya pergi pasar. Pasar? Iya. Coba ajak kita boleh. Tadi saya tidak lihat kau. Maksudnya kakak sendiri tuh ya? Tidak, saya dengan nenek Dogo. Oh, ya tidak apa-apa. Tapi kan, Kau bawa bibit? iya, mau bawa ke sana. Kakak juga mau kan tidak? Oh iya, kau kasih saya sudah. Ya? Kau kasih saya sudah, gimana tidak jadi ambil toh? Sama tanam di punya ini. Tidak, saya cabut bagian sini. Ayo, terserah sudah. Saya kasih. Barang berapa ya? 6 kah? Banyak ya? Oh, ada ulatnya. Wow, jatuh. Apriani. Oh, Apriani. Apriani why?
daunnya.